Akari ba Maara ni bonekete kumeneria bunene mubango jumweru jwa ugima jwa SHA, bakiuga jutikuguna Mukenya. Bakiaria baugite mbirioni 100 iria thirikari yatumire kureta mitambo imeru ya SHA ni inyingi, bakiuga irinditethia mirandine ingi ya gitumi. Wa riria kwithiritwe kuri na maugaruku mamaingi kiri rwang'i rwa ugima bwa mwiri ndeni ya nthiguru ya Kenya, akari kiri gicigo mbunge kia Maara bariuga barienda kandi ya NHIF kana mutaratara wa NHIF, indi batikwenda mutaratara uyu ungi umujeru. Antu batikwenda SHA, barenda NHIF, ni tontu niyo ikujali muntu wonthe uria wagirite, buria kwagirite. Nio ikandigarite riu, thaino tukwirwa anga SHA, anga NHIF, anga tutimanirua marii, nkarigara atiri, tika bakwenda tuthira bururu na kura no bakwenda, gakura ikauma ku kagita karia tukathira ni chipairoria. Ni twimanirue NHIF tumbe kuria, na ni kandi tumbe gutereka. Kuringana na akari baba, mutaratara umujeru wa SHIF bariuga batikuri gucumenya bwega, na kwogu twaka baumbaga kwithirwa bakithungira kiri mutaratara thirikari itakuri kubamenyithia buria ukuruta wira. Riu ino igwitwa SHA, ona toka tukumielewa wega, ona kethirwa no bagutwira tutari tukumielewa wega. Nayo mbeca iu kugu jonthe bakiuga ni batengete kana ni bagutwitia. Tutiumba kuria. Kethirwa na NHIF yongwa tutaumbaga kuria. Noka bejite guturaithiriria na kiwango kia buria muntu egana. Rimwe mbije mbirwe nkaria 500, ii ntinamo. Ndadi ndarimia ni nkugura giki, ni nkugura giki. Ni ntiumba iu igwitwa SHA. Bakiongera bariuga mutaratara umujeru utigo ugu nugutumira mbeca inyingi. Mbeca iria bakuuga itibatiri kwithirwa igitumika gukiria NHIF na kumita itithia. Ni niriona iria SHA riu yauka, tondu ni niendaga kuriva NHIF. SHA yauka yo ni ntiumba kuria ni tondu ina goro. Kwoguo ni tucokerue NHIF na nigetha tumbe kuria gatinde. Muthia muthia bariuga amwe na bubu mbeca iria bariaga kiri NHIF na iria bakwirwa barie kiri SHIF ibatiri kwithirwa ikirengarengwa na kunyianyia kenda mukarua withire akaomba kurea. Niyo mbeca iu ikurwa ni gutumirwa ni thirikari, ntikwigua ta ka igatutethia na turi macinani. Gitumi ni atiri, turatwire na NHIF. Rimwe irimi bimwe itarungamagira, bibingi nirarungamagira. Ndawa imwe ugokorera gwoka gure. Indi bagatunyianyira no NHIF ino, tugatwika tukaumba kumiria twitinde. Thirikari itigatwigania itonga biria biikari nthi na aria iguru, tiu tutiumba no atia ti twi antu ba nthi na twi maacuraga tugwacura. Tontu igatuteria mauntuni monthe, na ikeganania o muntu wonthe, na ni kandi twithirwa twi sawasawa, twitinda ubu turariaga na tukinanyianyirua mbeca iria turariaga. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.